Kichapa. Hello, tuni Kuki News in vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni hin atamjo pi a gamdang thusoh hin sei u hitin, gamdang thusoh ti chu eima India gamsung ahin, ahinla hiche ho thilsoh a kona hi eiho Kuki chate jong ikichih thei uva, tua patna hi limgeh cha a hinkho iman theina diuva, tuni hiche topic hi ihin sei diu hintin. Angel Chakma, Chakma ho hi ihet diu ahin, Tripura a jong eiho Kuki chate tobang ahin, amaho jong hi state neilou ahivanga chu Bangladesh gamsung hita, India gamsunga, Mizoram, Tripura, hita chu muntina hi thang u ahin, amaho jong hi. Ahinla state neilou ahiuvin. Hiche tobanga akhosah lai uva Angel Chakma deilou bola kol hon ana bolnau, ana kithana thu neocha sei u hitin. Hiche a kona eihon jong tua gamdang dang idel uva, ahilouleh mun chom chom a tuni chan geiya khangdoh theilouva, ihou ibi, eiho le eiho kikah jenga jong hita ikinelna ho chungchang ho ihetthem theina diuva, min atoh ho hi eihon jong ihin toh thei u ahi ti pa chu ihetthemna diuva tuni a hi Angel Chakma kithana chungchang ho le Kuki chate Pathen houdan chomcha neocha ihin sei diu ahi. Tuni 28 December 2025 ahitan, tukum 2025 jong hi hung kichai vah ding ahitan, hiche hi kanam mite hon jong phat hi agei sang kah a, tu chunga iboinau, igentheina ho hi Pathen in eigonpeh ahi tia ikilah uva, hichea Pathen in eikouna hi keihon khahdohna kanei theina diu ti pa lunggel hi inei theina diuva, ilungthim cheh uva Pathen in na hin tong intin, eihon jong Pathen hahol a iholdoh dihsetna diuva, tuni a hiche topic hi hung kikoi ahin, tuhin abanban in thusoh lasoh kimu ho, igamsung, inamsung, ikivenbit theina diuva, neocha ihin sei diu hintin. Amasapen in itopic uva ilut masang uvin, igamsung uva Kuki Inpi South West Sadar Hills ho thuphon ana ngai kit intin, hetsahna, lampi lamlhahna thu a hetsahna ahin bol ho neocha gaveu hitin, ajeh chu masanga hiche tobang thusoh ho hi ana umkhalou ahin ti chu, Meitei gam ijot nauva highway ho nomtah a iman lai uva chu hiche tobang thusoh ho hi um behseh talou ahin, ahinla tua Kuki nam sunga hi government neilou ihiuvin. Government neilou ihi phat nauva chu hiche ilamlhahnau Kanggui le Songpi lamlhahna, lampi highway Kuki chaten ikisem u hi, hiche thu a hi Kuki Inpi South West Sadar Hills mopohna hi len mama ahin, amahon ahon phat u le bou kiche thei ahin, mun dang dang chu henge eiho gamsung atamjo ahin, ahinla Kuki Inpi South West Sadar Hills touphatna hi jat dang nam dang ho toh itoukhom jeh uva hi, amahon ahon lou uva hile chun lamlhahna hi thil hahsa jeng ahin, hijeh chun amahon lampi lamlhahna thu a mipin ihet theina diuva thusoh ahin bol uvin, tukum 2025 jong hi chomlou kah a hung kichai ding ahitan, ni li ham bou hi avat tan, hijeh chun koi tobang kin le dong, insung mite vilnom ahilou ahile, lamdang danga boina nei mi tampi aum ding tahsan aum in, hijeh chun jing nikho a pat Kanggui le Songpi kijotmatna lamlhong hi angaija nidan kipe phat sunga lamlhah thei hiding ahitai ti hi ahin seiuvin, aban le anikho hi ahin peuvin. Hiche hi 2025 December sunga dinga ahin tep u ahin, 29, 30, 31, ni thum sung kijoma kihong ding. Ti chu December jing nikho a pat a kihong dingin, Lhunkim ni, kumthah ahung hi ding kon ti ding ahitai. December 31st chan gei hi lamlhahna lampi kihong ding ahi ti hi Kuki Inpi South West Sadar Hills a kona hetsahna ahin bol uvin, chule amahon asei be kit nauva hi, tepna nom chu ahile, alamlha hon, driver hihen, passenger hihen, ahilouleh ama mimal a lamlha ho hijong leu hen, eima kiphal le bolthei lampi cheh a kumlhung keiya go le dai noiya lampi venga eipanpi uva samsau ho le volunteer ho kumthah limna le kipah vetsahna a kipah thuseina ham ahilou jongle eima phante iti dan dan uvin kipahna vetsahnan nei dingin ikitem uve ti ahin. Koitobang hichea lamlha jousen ahithei ahile ikiphal dan dan uva lampi kum khat lhing keiya 2025 sunga damtah a lampi eivenpi uva go le dai kai hen lang nisa jongle lampi ilamlhahna ho boina hahsatna itohna diuva eipanpi panla ho samsau ho hihen VV ho hijongle amaho kithopina le kipah thusei vetsahna a ikithopi khamkham uva kithopi ute ti jong hi ahin sei be kit uvin ahi. Tuhin Angel Chakma chungchang, kithana chungchang gasei leu hen, hiche thilsoh hi 28, 29 a thilsoh ahitan ti chu December 9 a thilsoh ahitan. Hijongle hiche hi iga het theina diuvin neocha hin sei leu hen, mi tampin request na in bol uvin, Angel Chakma Tripura a kona Dehradun a kithat chu iti kitha ham? Ahilouleh athusim hi chomcha beh hetthemna diuvin neocha hin seiyin, China ahi tia kithat loi aumin, China tahtah ham ti ho loi jong, thudoh jat chom chom ahung umin. Chakma kiti ho hi Indian citizen ahiuvin, India ti talouva hi Bangladesh a jong citizen kila a, Bangladesh gamsunga jong hi um ahin, abula jong kahin sei tan, Chakma ho jong hi eiho Kuki chate tobang ahiuvin. Burma le adehsetna hi, hiche Bangladesh le India gam boundary, border a hi um u ahin. Eiho Kuki chate Bangladesh le Burma border, India border dunga ichen tobang uva hi amaho jong hi cheng u ahin. Tunia jong hi gave leu chun, Mizoram gamsunga jong khu autonomous district khat anei u ahin a, hiche Chakma ho hin Mizoram gamsunga jong khu hiche ho khu ahiuvin, Chakma kiti ho loi hi. Amaho thinglhang mi ahiuvin, achondan, akhandan ho jong hi eiho tobang bang ahiuvin, amel ho jong eiho tobang bep bep ahiuvin. Ahinla, hiche hi Indian, eiho North East adehsetna North East lang ho hi ipotdoh teng le hin, Kol hon imu teng ule, nangho Chinese nahiu ham, hoilai a kona nahung ham ti ho hi eiha kidoh ahin. Chule hichea Chakma kithana chungchang hi, a upa toh amani hi date 9 December nikho a hi mecho dinga agapotdoh lhonin ahile, mi phalou, mi gup lang hi, pasal mi gup lang hi hung uva, ana phin u, nangho Chinese ho ipi bola chulai a hung nahiu ham ti ho ahi, a-eng alouva hi, ana hou uva hita chu, ana kinahpi uva, chemcha ana sut uva ahile, hita chu hospital a ana pouvin ahile, Angel Chakma hi minute 14 ham bou hi hinga abana chu thi ahitan, abana khatpa hi ahile chun, tuni chan geiya hi adinmun jong hi critical mama nalai, a upa, nasa mama nalai ahin, amani hi Dehradun College a hi MBA jil lai ahiuve, sim lai ahiuve ti jong hi mu ahin, hita chu kum khat lang um lhon ahitan, ahinla, hiche December 9 a hi, amani ucha hi, mecho a gache lhon a, ahile hiche lampi a chu mi phalou ho hin ana chan uva, hita chu attack ana um kha ahi ti pa hi mu ahin, aban le Angel Chakma kithana chungchang a hi, a upa jong hin, ipi bola keiho nei eng bol ham, keiho Chinese kahi pouve, India mi kahiuve ti ahi aseiuvin. Ahinla, khat ho hin China nahiuve, China mi nahiuve, tia hi aseiuvin. Aban le amahon hiche Angel Chakma athi masanga amahon attack abol masang uva jong hi ana ha sei pen chu ahile keiho India kahiuvin, Indian citizen kahiuvin, tia hi ana seiyin ahile, ahivanga Kol ho hin nangho China nahiuve, Momo nahiuve, Chinky Eyes ajat jat na hi ahou u ahin. Hiche tobang hi eiho chunga jong ana lhung khasa, Delhi khopi sunga jong nasatah a hiche tobanga hi eina bolsau ahin. Tua jong hi Chakma ho chunga hung lhung kit ahin. Chule hiche athapau hi apa jong hi constable, head constable ahi ti ho jong hi mu ahin. Chule hiche athat lah a hi mi nga hi akimandoh tan, ahinla mi khat pa hichea, mi thatna a main hi dinga ginmo pa vang hi ana jam mangin Nepal gam sunga ajam lut e ti hi thulhut akimun, ahinla hiche Dehradun police ho hin tua hi 25,000 pe ding, koitobang hiche pa umna he a, aman a um ahile reward dinga jong hi 25,000 announce abol tauve ti jong hi mu ahin. Tripura gam sunga jong hi student ijat ham khat hin kiphinna aneiuvin, hiche tobanga North East mi kithat hi keiho Chakma seh seh target nabol u ahipon, North East mi ho jouse keiho hi, South, North India ho toh te dinga hi kamel u achom e. Ahinla keihon tuni chan geiya India a dinga pan kalah u ahin, nanghon tuni chan geiya keiho nei accept theilou u. India ten Chinese nahiuve neitiuvin, Chinese hon Chinese nahiuve eiti kit uvin, ahinla keiho da umtah in, keiho kadinmun pau hi ahile keihon tuni chan geiya Indian kahiuve tia hi kasei uve ti pa hi tuletua jong, Tripura Student Organization langa leader pan nasatah a alhangsap khat jong ahin. Hichea, alimdoh ho hi, hiche ho se hi mi nga hi amat u ahitan, a main culprit pen vang hi Nepal gam sunga ajam lut jeh in, ama hi tuni chan geiya mat ahi naipoi ti chu ahet theina diuva isei u ahin, ama hi Angel Chakma hi, date 9 December a hi nasatah a ana sutlem jeh uva chu hospital a ana polut uva ni 14 lang hi ana kijen ahin, ahinla ama hi damdoh jou talouva hita chu ana mollem a, alungdamsa jong hi Tripura gam sunga ana kipoh tauve ti jong chu mu ahi kit in ahi. Hiche keu chu ahipon, tua jong hi Karbi Anglong ihet diu ahin, Karbi Anglong kitina langa jong khu nasatah a kiboina um a, hichea jong hi security force mi 173 lang akitongkha e ti chu date 27 December hiche, jan hi lah a jong chu ana kimu ahin. Chule hichea jong hi nasatah a kiboinau hi ipi jeh ham iti ahile, hiche Karbi Anglong gam sunga hi Bihari hon gam akichoh uva, Kol hon, hita chu a citizen ho sangsanga jong hi thunei jo a pan ahin lah phat uva chu hiche ho nei khindoh peh uvin tia chu ana pang uvin ahile, hichea hi boina sangtah ana um a, internet ho nasan gei jong hi Karbi Anglong area sunga hi akhahpeh uva, hita chu akhahpeh jou uva hi tuni a chu restore ti chu internet ho jong tuni a hung kihong pan ahi ti ho jong hi mu ahin, hiche tobanga hi boina ajat jat hi um jing ahin, adehsetna eiho Kuki chate ahilouvale North East mi ho hi Indian North lang hihen, South lang hihen, amaho toh imel u hi ite teng le hin, ikibah lou nau ichan ham khat a um a, China ho joh tah hin kikilou ahi jeh chu. Eiho hi India gam sunga kicheng ahin, Indian mi kahi kiti jongle, imel u hi avet teng ule, Kol ho hin mudana lentah anei u ahin. Hiche jong hi ajeh um kit ahi, ajeh chu masanga chu Kol hon jong ahin hetthem u ahitan. Ahinla tulai a thudang khat hung kithang kit pa chu ahile, hiche tobanga hi map ahin sem kit uva, North East map ho jouse hi, Trump land ahi ti chu Christian, country khat semdohna dinga Trump in tohgon anei ahi ti ho propaganda jat chom chom hung hi chu. Aban le Arunachal gamsung vang hi China ho gam ahi ti ahi. Hitia hi thu hung kiso a, ahung um jeh a chu Kol ho jong hin ichan ham khat a tukum adehset a India gamsunga jong hi Christmas a khuti tah a Christian ho ana boina hi um behseh lou ahin. Ahinla tukum a thilsoh ho chu ivet na hile muntina Christmas dinga decoration kisem ho, Santa Claus ho, ahilou vaile, decoration jat chom chom Christmas a dinga ana kisem ho, hiche ho jouse jong hi Kol hon nasatah a pan alauvin, asuse uve ti ho chan gei hi mu ahin. Hichea video ivet pen u hi Assam gamsung ahi. Assam gamsung thilsoh ahin, hiche tobanga hi Catholic hon decoration phatah a school khat na decoration abol ho nasan gei jong hi aga suhset peh u ahin. Hitia Christian ho ahung ki-eng bol lona pen chu injo a isei tauvin, Trump in hichea hi Christian country khat semdoh ding ago e ti hi propaganda jat chom chom hoilai pen a thu hung kithang ham, hiche chu adih ham adih lou ham ti hi um talouva chu. Aphat chenga hiche tobang thu ahung kithe jeh a hi Kol ho jong hi, lungling lau kit nauva. Kol gam a jong Christian state sem ding agoi, Kol gam suhset ding ago e ti ahi Christian kiti popo hi vetdan a lentah anei u ahin. Hijeh chun eiho Kuki chate mun chom chom, gam chom chom a um Christian state hilouva um ho dinga jong hi tu le tu a hi kichat umtah, imel u avetna hijongle China toh ana kilou uve ti hi religion langa ivetna hile Christian kihi kit ahin. Hijeh a chu ichan ham khat eiho Kuki chate jong ichih thei u angaiyin, Pathen ihounau hihen, igam ikhosahnauva jong hi ichan ham khat na ichen khompiu Indian Kol ho vetda jong kichang ahi ti hi ihet thei na diuva ihin sei u ahin, tu chunga adehsetna Christian chate ki-eng bolna hi Assam a, Nalbari kiti school a jong hi nasatah a hiche tobang, suhgentheina Christian chate ho kisuhsetna, kisuhgentheina um ahin, aban le Raipur a jong hi hiche tobang mama a chu mall a Christmas decoration thupi tah a abol ho jong hi ichan ham khat na mi group ijat ham khat hi gache kit uva hitia chu ana suhset peh uve ti chu hiche teni hi tukum a dinga anasapen a Christian chate kisuhgentheina mun ni iga phondoh thei u hintin, hiche ho keu hilouva jong mun chom chom a jong hi lamlen dunga Santa Claus ho, lim joh ho loi ahilou vaile Christmas tree joh ho loi, Christmas dinga decoration light adang dang joh Kol ho nasan gei jong hi Kol ho mama hin avan ho aga suhset peh uvin, decoration van ajoh ho jong hi aga halhah peh uve ti ho chan gei hi mu ahin. Hijeh a chu eiho Kuki chate jong ichih thei u angai tan. Tua hi inam sung, igam sung ivetna hijongle, igam u jong eihon separate administration neipeuvin tia ithum thumna pau hi amahon inahsah lounau hi ipi jeh ham tile, eihon Christian state kisem go hi chu. Ti chu state kimu henlang, statehood hoitah a kimu jongle, eiho gamsung chu Hindu state hilou ding chu, Christian state ahi ding jeh ahi. Government in jong ichan ham khat na inahsah lounau um, ajeh chu tu le tu a iga sei u Assam gamsung ahin, hiche jong hi gave leu chun, tu le tu a hi BJP double engine ati jiu hi ahin. Ti chu state na jong BJP hat, center a jong BJP government hi, hijeh a chu double government kiti ji ahin. Hiche tobang double government um a, BJP in vai ahopna ho hi adehsetna Christian chaten athoh lel u ahi. Tua eiho Manipur gamsung jong hi double engine hi chu. Manipur gamsunga Christian atamjo tobang kihi jongle, ichenkhompiu Milong ho ahin, eiho ahiuvin, Meitei ho ahiuvin, Christian um soso u chu. Ahile hiche ho jenga jong hi aboina hi ipi ham tile, Manipur gamsunga jong hi double engine chu BJP vaihopna hi chu. A BJP vaihopna a jong chu hiche tobang gentheina itoh u hi chu. Ajeh chu tu le tu a Meitei ho hin adihlou central government in jong ama mo hilou chu, ahet mama chu ahivanga religion langa avet nauva ahile, ichan ham khat na hi Kol hon athohlelna khat u jong um, akithopina jong ichan ham khat aum e ti mu thei chu. I gamsung uva ahilouleh Meitei gamsunga ichennau, ikho, iveng hova jong hi aha i ki attack pen chu hoilai ham, ipi ham a kiha attack pen. I houin u hilou ong. Na, houin ha attack a ki attack chu. Ahile tua eiho Kuki chaten, Kuki chate chenna sese, separate administration neipeuvin. Keiho Meitei noiya ka um nom tapouve tia ithumna pau jong hi hoitah a research bol uvin lang, hetchet go uvin lang, analyze phatetah in bol leu chun, tuni chan geiya central government hihen, state government hihen, inahsah louva, pan ilah lou, eilahpeh louna kah uva, eiho nam sung jenga jong hi, tuletua social media jat chom choma houlimna atam pen hi ipi ham ti ahile, ihou hi chu. Ihou chungchang uva, eiho le eiho kidem u hi chu. Khat houbung in khat houbung kidem, khat houbung in khat kidem. Na, ahilou ahile ministry jat chom chom hung kibol ho jong nasatah a idem u chu. Hiche ho ikidem uva hi eiho dinga aphatchomna ima umpoi ka nam mite ho. Ahithei ahile tuletua Kuki chaten ingaichat pen u chu, imel u Kol ho toh kilou lou ahi. Aban le ihou u Kol ho toh kilou lou ahi. Ahuti ahile eiho ikihinsona ding u le, tua Chakma hon genthei hahsatna atoh tobang itoh nom lou uva ahile chun, amasapen a ithil thum u SA hi ikithumdoh u ngai. Igamsung uva eiho thuneina khat ikisemdoh u ngai. Hiche ikisemdoh lou teng ule, hiche ikisemdoh jou lou uva ahile chun, amasa kasei ma banga chu, i Pathen hounau hihen, ini ichah holnau hihen, ikhosahnau hijongle, igenthei diu ahi. In mun neilou hela, gam le go neilou hela, in ijat sa jongle chun, min jan khat, jan ni kah a, nasuhsetpeh thei ahi, tia kasei jing kei chu. Hiche hi ahin, hijeh chun chingthei u hiding ka nam mite ho. Khat le khat ikidou uva, khat le khat ikiboi uva, i Pathen hou nasan jong nasatah a ikidem uva, Reverend hihen, ahilou ahile Evangelist hihen, ajat jat hon jong tulai YouTube jat chom chom channel isem uva, khat le khat kidonbutna, khat le khat kinelna, ajat jat isem u hi, eiho khangtou lheh kisah diu ahin, ahinla hiche hi imitmonau, ingolnau, iphondohnau ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Tunia Pathen hou YouTuber ijat ham khat hi veleu chun, min asei phatna chacha, ahilou ahile agam anam dam theina dinga thu aseina ho min atahdoh u ahin, ahinla eiho Kuki chate YouTube channel neiya YouTuber kahi ti hon jong thu isei teng ule, Pathen thu a kinelna, khat le khat kidehna, khat le khat kihousetna, Pathen thu Bible mangcha a thu phalou tahtah kisei hiche ho ahi evangelist ihinau hi ham, ahilou ahile pastor ihinau hiche dinga chu ibol u ham, i pastor ho jong tulaiya Bible seiya, ami asa lhagao a mang ding, huhdoh ding got talou uva, i evangelist ho jong chuti tho, lhagao mang ding sa ho, iti kahuhdoh thei dem, ahilouleh, Christian hina hi iti kasuhlet thei dem ti um talouva, Christian sung kah a ginna jat chom chom kipodoh a, thepna jat chom chom kipodoh a, eiman sum imu pouva ahile tia, igam inam itobanga kipui mang jongle, khohsa lou, eima sakhao a sum ahung lut pou le tia hi tohgon nei dan a hi akimu tan, tulai Kuki chate nam sunga hi hoitah tah a ivet na hile, pastor hihen, evangelist hihen, Reverend hijongle, tahsan thei um talou dan a hi kimu ahi. Ajeh chu i thuseina ho, YouTube ho po i bol uvin, YouTube ho a jat jat i seidoh uvin, i thusei ho la, i gam i nam a dinga khantouna, machalna, ahilou vai le, lhagao mangsa ho, nungko lutna, ti mong mong um talou, khat le khat kidemna a, hiche houbung chu dihlou ahi, hiche kei dinmun dih ahi, ama dinmun adih poi, nahin donbut in, khat in ahin donbut kit ding, ama thepna jeng in kisei ding, khat in adonbut kit ding, ama thepna jeng, hiche Pathen thu hi ka nam mite ho, eiho kinelna ding ahipoi, tuni a hi, min phatetah a nahin dong hen lang, nahou na Pathen chu, vannoi leiset a adih pen ahi ti a proof nei vetsah in tile, ipi nabol ding ham? Naginna chu hoitah a nagin a, Bible phatetah a najui a, Pathen in Christian chate kingapna dinga Bible eipeh u, phatetah a hiche ijui cheh uva ahile, eiho dinga damna hiding ahi. Houbung ipi denomination kisem jongle, hiche ho chu leiset chunga denomination ahi bouvin, Pathen in houbung ati chu nalungthim sung asei ahi bouvin, nalungthim aphatna, khat le khat kidemto napailhah a, nang hou seh seh apha ahi ti napailhah a, mi gin jong dem louva, nang gin jong min adem theilouna dinga hinkho naman teng le bou chun, hiche chu Pathen hou dihtah nahi tina ahin, hiche chun ka nam mite ho chingthei u hitin, tunia eiho khat le khat ikidemto uva, khat le khat ikingohto to hi, eiho lhahsamna khat ahi. Hiche tobang inei lai u hi phat kilem pet ahin, hiche chun ahithei ahile Kuki chaten atuma kivaipohna ding le igam inam u phatetah a ikihuhbit thei uva, thuneina inei uva, ihouna chung, ibehna chung, isumholna chung, ichenna chunga min thu anei theilouna dinga tohgon inei phat u ahitai ti chu tuni Kuki News mangcha a ihin seidoh nom u le ihin phondoh nom u, ka nam mite ho henga kalhangsap nom pen chu hiche chu ahin, ihetthem soh kei diu katahsan in, tuni Kuki News hin ve a hin ngailha ho jouse, nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Chapa, ka pa chapa, Kuki chapa.